Action. Ayo, ayo, oke, oke, oke. Ya, Ibu ikut. Sini. Gargita inggih mangda ngicénin titiang galah. Sakadi sané apian titiang uli ajeng titiang karahajengan sareng Ratu sareng sami. Ten lali titiang taler nunas. Sampun kénten raris Ida pinaka anumanda karya sané pacang madue karya. Titiang taler kasarengin antuk panglingsir titiang ring Puri Ageng. Titiang taler ring Puri Ageng Nyalian. Ania di sini, di bawah. Ring Puri Arnawa Kapat, titiang nénten ring Puri Mandala. Atur titiang iwang. Titiang madué adi, malih masadok, masaduajeng, matur ring ajung Ida, ring angga puri, ring Puri Kawan, Ida makayunan pacang nincapang kayun, yan punika ring catur asrama, munggah ring grahasta. Raris sampun mapikekes raris, Ida sampun madué napi wastané tetagon, meneng-menengan kayun. Kocap. Mula sané mapesengan Anak Agung Ayu Larang. Nika Ida matur ring ajung-ajung Ida sampun pada rena, sampun saking sangkaning tresna pada tresna. Duaning sapunika, raris gargita di sareng-sareng. Kan adi pangabdin titiang pas nika sampun mangda wénten panglantur, pangledi ring puri. Raris titiang taler ring kanyakan punika sareng sami ring puri, ajerih bodas mati. Usul titiang bos, mangda prasida alit-alit pradana. Saja bacaan latihan. Terus. Jadi, mapikarsa beli kayun, pacang ngajatukarman anak alit. Kan sapunika. Nggih. Nah, titiang mangkin santukan titiang durung polih mataken kena alit. Sapunapi, titiang jawab taun pajak. Oke, ya. Nggih, ya. Tapi mangkin cihna puniki sampun hasil saking puri Kelabantuh, saking puri Payangan. Kami rauh mangkin cening nomor katuju, sanggup peminang saja perlu tasih. Dan janji pastika pacang terangkat. Bye. Sané wau menawi sampun akéh pisan, titiang ugi ngaji, taler sampun pinaka taler saking Guru pinaka putra dalem, taler ring Ngalia, taler ring Prambanan, saha semeton griya ring Putri taler sampun sida nyaksiang ring sida bolak-balik pamargi. Saha sami menawi sampun mirengin ring sajeroning pamargi minakadi ami pinet saha majeng minakadi bebaosan, yén bebaosan nitih sampun sida kadaging. Duaning kadi punika manut raris baos minakadi bakul minakadi bukit, mawinan metu raris minakadi éran pamargi kadi mangkin minakadi mapasedek saha ngamajeng panaksa. Janten sampun dadi sakirang langkung, tuan sampun duwé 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 aksaman, di pradé wénten kakirangan di sajeroning lampah, di sajeroning galah mangkin kembali. Titiang wénten iriki gemanténé titiang ngangganin pinaka pamucuk angga semeton ring Puri Ageng Nyarian. Titiang sané ngangganin sepisan. Ring kawéntenan parikrama sakadi mangkin, manut sakadi sané sampun kawedar iwau, taler sampun makatah kawedar antuk Ida makasami. Raris ring kawéntenan titiang sajeroning parikrama iriki taler madasar antuk wénten atur ajung titiang, Ajung Agus Brahmanta, katur majeng ring titiang madué ajung pinaka panglingsir ring Nyalian, raris wénten dasar atur titiang madué adi, Anak Agung Gedé, Pak Ari Pawitra Putra. Wénten pasadok ring sikian titiang sapunika. Madasar atur baos punika mawinan titiang sida rauh iriki dados nodia mapasaksi ring sajeroning pamargi rahina. Macepuk, mapupul ring sajeroning madasar antuk ring kawéntenan pamargi. Titiang madué adi, raris sané sampun kategepin antuk titiang madué ugra wakya pacang nglungsur anak alit dué. Raris sané mangkin wénten pamargi masedek aturang titiang ring pamargi tri upasaksi aturang titiang. Raris titiang iriki pinaka upasaksi ring semeton. Dumugi majalaran antuk titiang madué adi pacang kajangkepang antuk titiang madué calon ipah aturang titiang ring Anak Agung Ari aturang titiang. Nyapi tunggil maka kalih anak alit puniki, maka kalih pesengan pateh Ari Ari. Majanten sampun ring sajeroning pertemuan anak alit puniki, iraga iriki wénten sareng sami mapupul upasaksi ring kawentenan. Nah, mugi-mugi ring sajeroning pamargi puniki sakadi atur titiang punika taler sakadi wénten atur saking ugra wakya. Titiang wantah negepin kémanten ring sajeroning pamargi rahina mangkin sakadi baos Ida wau panglingsir ring Puri Sarén, ring Ubud. Kategepin ring sajeroning pamargi sedek puniki mapanangsek. Turah basa sakadi mangkin wantah tukar cincin sapunika. Pinaka pangiket ring sajeroning pamargi anak alit dué sareng kalih, pinaka pangiket ring iraga pinaka pasemetonan makasami. Nah, ring sajeroning pamargi mapanangsek puniki majanten sampun pastika wénten irika pacang raksa rumaksa aturang titiang. Ngawit rahina mangkin titiang madué calon ipah. Pastika sampun mawali titiang pacang ngaturang riin. Majeng ring panglingsir titiang iriki, majeng ring semeton titiang sareng sami iriki, majeng ring sareng sami. Yaning akéh titiang matur, majanten sampun akéh iwangan titiang. Om. Galah atur ring kula. Kanan kiri, satu, dua, tiga. Oke. Sidi ya. Lurus kan mesti buka yang kemarin. Oh, oke, oke. Ya, Pak. Jangan nonton lagi, ini lama. Jadi dijamin. Ada cek asap kepala langkah. Pun, Pak. Pamit, Pak. Pun, pun. Ring titiang ring rajan niki sami sida mapaica sih asung kerta wara nugraha, sida mawasana becik. Ring titiang, Ratu, ugra titiang ngaturang suksmaning manah, diantukan sami para panglingsir titiang sampun ledang rauh. Jagi iring titiang masatu ajeng malih. Kémaon taler titiang ring galah puniki lugra matur menawi ta wénten utawi bilih-bilih wénten utawi wénten sané melet prana lan tan sida arsa munggah ring sajeroning pakayun, lugra titiang nunas geng pangampura. Pun lintang ring auku. Inggian asapunika, mana digelis pamargin parikrama duéné, sané mangkin atur pamungkah jukatan tiang rauh iriki. Parikrama salanturipun titiang nunas ring para panglingsir titiang saking Puri Kawan, mangda nagingin utawi sané jagi nganggang ragan Ida. Inggih sané mangkin durus. Inggih, suksma aturang titiang ring Ratu tunas titiang galah druéné. Dané Jero Mangku sané sampun maraga suci, sané dahat suciang titiang. Para panglingsir riki ring puri riki kasarengin antuk angga pura sami lanang istri riki sané dahat wangiang titiang taler. Punika taler panglingsir titiang sané ngiring titiang saking Puri Kawan, wénten saking Puri Klungkung, kasarengin antuk angga puri sami. Ampura titiang ten prasida nyiji siki-siki sané dahat wangiang titiang. Punika taler wénten angga griya, panglingsir griya sané rahinané mangkin taler nyarengin patemuané mangkin sané dahat wangiang titiang. Raris para pangulu, angga juru adat muang dinas ring Tebesaya sareng ring Ubud sané prasida taler rauh rahinané mangkin sané dahat wangiang titiang. Taler braya wargi sami sané prasida nyarengin rahinané mangkin taler sané dahat tresna sihin titiang. Seluruh matur iring titiang Ratu sareng sami nglungsur pasuécan Ida Betara Betari, Ida Betara leluhur sané malingga malinggih iriki. Dumugi malih bos-bos napi sané dados unteng pikayun Iratu sareng sami prasida kadagingin labda karya sida sidaning don malarapan antuk pangastungkara. Om Swastiastu. Pangayu bagia aturang titiang ring Iratu sareng sami panglingsir puri, angga puri iriki. Santukan rahinané mangkin sampun prasida malih ngicénin titiang galah pacang nyambung kawéntenan pikayun dukéné sampun lintang sapunika. Punika taler titiang ngaturang parama suksma ring panyanggra duéné dumugi sangkaning kayun dué sané nirmala, Iratu sareng sami setata ngamolihang karahayuan karahajengan sapunika. Tan wali taler titiang nunas geng pangampura, pét pradé malih bos-bos wénten atur titiang sané nénten manut ring kayun Iratu sareng sami sapunika. Rahinané mangkin pastika sampun pacang kamargiang sané mapesengan amit pinét sapunika. Sakéwanten sadurung acara punika kakawitin, lugrayang titiang nunas galah bos-bos. Santukan rahinané mangkin menawi nénten ca sami rauh daweg titiang tanggal 19 Désémber sasampun lintang sapunika. Titiang matur iriki mangda Iratu sareng sami nénten wénten kayun marma malih. Ring tanggal 13 Désémber sasampun lintang, Sang Guru Rupaka anak alit sampun polih masadu ajeng. Samalihné sampun nyikiang kayun Nagingin pikayun anaké alit makakalih purusa pradana pacang munggah ring grahasta asrama. Raris duk punika wénten pamutus raris kalanturang ring penanggal 19 Desember, sané sampun lintang taler, titiang ngiring ajung-ajung titiang pamekas pisan. Ida ring Puri Kawan Ubud, Ida pinaka Sang Anumana Karya, Ida pinaka sangkin. Raris iratu sareng sami riki sané prasida rauh rahinané mangkin. Banget pinunas titiang ring kaledangan kayun iratu sareng sami. Iratu pinaka manusa saksi sami. Tunasang titiang kayun iratu, punapi antuk mangda anak alit prasida Ida masikian labda karya, dirgayusa tur langgeng kantos kawekas punika. Punika pangaptian titiang iratu sareng sami. Raris rahinané mangkin ring penanggalan 28 Desember, patuté acara sané kamargiang amit-winit puniki cutetang titiang malih bos-bos wénten édan acara sapunika. Kapertama, kacihnayang antuk pamungkah lawang. Ring kanjekan mamargi pamungkah lawang punika pacang kamargiang malat riin. Sapunika raris anaké alit purusa kabih antuk sinalih tunggil aji utawi ibun idané pacang ngetok lawang, raris medal anak istri sapunika. Disampuné medal anak istri, raris sang makakalih purusa pradana mangda mriki, masadu ajeng iriki. Puput punika raris tunas titiang malih ring manggala adat, mangda wénten piteket druéné. Sih wara nugrahan Ida Betara Betari titiang mawali rauh mriki ngetut uri ring sajeroning pamargi sané sampun lintang. Sadaweg ring rahina Wraspati Pon wuku Landep ring pinanggal 19 Desember sané sampun lintang punika, rahina mangkin titiang mawali rauh ring kawéntenan pamargi puniki sakadi aturang titiang inucap. Patut taler titiang matur majeng ring pamucuk manggala adat titiang ring wirang purusa lan wirang pradana aturang titiang. Sakadi sané sampun kawedar antuk titiang madué ugra wakya sané wau. Rahinané mangkin titiang wantah nglungsur pangrestu kaping ajeng ring pamucuk manggala adat lan manggala dinas. Napi mahawinan asapunika, manut sakadi sané sampun kawedar wau, titiang kasarengin antuk semeton titiang iriki ring pradana makasami sampun ngawéntenang pasaduajengan, inggihan sampun nemu gelang ring sajeroning pamargi, pamargi sané sampun lintang. Samaliha titiang sampun polih kaketus ring kawéntenan semeton iriki. Duaning taler titiang sampun matur ring kawéntenan pamargi sané sampun lintang puniki, inggih punika ring kawéntenan pamargi arsa wiwaha mapanaksek ring galah sané sampun lintang puniki. Raris titiang mawali matur majeng ring sareng sami. Ring rahinané puniki, titiang wantah nglungsur pangrestu mawali titiang majeng ring manggala adat lan manggala dinas. Punika taler titiang nglungsur pangrestu ring para panglingsir sareng sami. Nah, kaping panguntat, unteng sapangrauh titiang nglungsur pangrestu majeng ring Ida Batara Batari pinaka saksi ring niskala aturang titiang. Sumangdané titiang madué adi sida kajangkepang alaki rabi nincap ring sajeroning pamargi grihasta asrama aturang titiang. Raris risampun sapunika sakadi atur titiang. Sepuluh pala pamargi ring rahinané mangkin gumantiné titiang nglungsur majeng ring sareng sami. Pamuput baos, pamutus baos, pamutus 14 pamargi sané wénten ring suang-suang adat punika taler sané wénten ring suang-suang dinas aturang titiang. Sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Galah katur mawali. Rama ratnaning puri. Diakinana mapawekasing nakan turida. Marekaning astasari. Yadin sasore ring guna widya wicaksana. Biaksa Sang Hyang Saraswati. Horas Hyang Giriwatu. Tumuli prapting maraking ibu. Ring Ketu Banal Santur. Tan kén sipinati. Suksma Ratu. Titiang nunas ring kurdan titiang. Ring Anak Agung Gedé Ari Pawitra Putra. Patut puniki. Ari Sukreo, patut. Suryana malih pisan. Nak ampun mayas mangkin lian. Patut. Inggih. Inggih, punika niki sampun sanak alit sané pacang munggah ring grahasta asrama sapunika. Mangkin tunas titiang ring manggala adat. Ring rahina mangkin taler sampun nyaksiang sampati malih kalih sampun pada tresna, sampun pada sukarana, sareng sampun kacukupan antuk panglingsir sami. Titiang nénten ja jagi panjang matur ring rahina mangkin Sabtu, pinanggal 28 Desember warsa 2019, titiang nrima penyerahan cecah jiwa wargi druéné sané maparab Anak Agung Ayu Ari, pastika sampun jagi kaunggah titiang ring catetan kabudekan ring lingkungan Ubud Kelod. Aturang titiang galah mangda Ratu para panglingsir sareng sami ring purusa ring pradana. ngicénin pawarah-pawarah, piteket-piteket ring anaké alit makakalih. Durus kawitin titiang ring pradana riin. Durus. Lugrayang titiang jagi mapatitip titiang madué keponakan, Gung Gék sareng Gung Dé, sané wau ajung sampun mireng para nglingsir rauh sareng sami santukan tanggal 19 sané sampun lintang. Semeton sareng sami, pradana lan padusa sampun nemu gelang dagingné, mawinan rahinané mangkin, ring rahinané mangkin rauh para lingsir sami ngamet pinih anak alit santukan sampun sané tanggal 19 punika titiang ngremba saking niskala santuk titiang doh ring parhyangan puniki ajung-ajungné iwan-iwané niki sané ngremba menawi wénten kirang anuné nanggung dé anu kilah napi anak alit. Ampun polih dados satpam niki. Nah, nika sampun. Nah, mangkin ajung makedék. Yén dados adik ajung mangkin Gung Dé sareng Gung Gék sareng kalih sampun wastané nincap mangkin. Sané kabaos sastra asrama, tan dados ngaba pikayun, ngaba pamargi raos kadi bajang truna, nah mangkin sampun meni. Tingkat sastra asrama mangkin sapunapi antuk mapikayun sareng kalih. Nyikiang kayun sané kalih mangda dados asiki. Yén amangkin kandung cinta nika ané kabaos tai kucing rasanya. Kapungkuran sinah wénten, nah, kadi Bali payuk kelawan rekep. Sinah bakal wénten pakrupung, wénten sampun banget. Harus saling isi mengisi. Malih mangda uning ngalah, wénten ngalah mangda yén ané becik. Sampun mangda ngalah, rasa kecewa tan dados punika. Napi mawinan punika cening mangkin anggéang mantu ring puri kawan. Ubud, artin mantu nika napi yén basa Bali intu. Dados niki anaké nak lingsir mrika, mriki ngayi ida nak lingsir. Nah, mangkin kantun nak lingsir. Tapi becik, tan banget yén malih pidan. Sungkan kéné kéto tan dados yén jeg wau nak lingsir, uyak tai, uyak ujeg, jeg tan nulih, tan dados sapunika. Nika pinunas anu, ajung ring alit-alit sareng kalih, wénten raga istri élingang. Patibrata satyeng lelaki. Élingang nika. Sampunang makta liat kadi bajang truna tan dados pamargi, yén kadi dumun. Nah, lingsir-lingsir dumun yén sampun sapuniki pamargi, ya. Ring margi nak anu, macepok lukluk nika. Ya. Cepok lukluk nika macelakan kénten, anu, ring duri kénten. Tan dadosnya kadi dumunan kénten naler ané lanang, napi malih wénten ampun sajeroning garba. Jantos medal, nah, alih wau dados macukur. Yén mangkin ten geni antuk santukan pamargi jagat mangkin. Wénten ring sajeroning payun niki tetep. Santukan adat budaya, yén ten iraga sané maraga satria, sira pacang ngamanggihin. Nika anu pinunas ajung, nah, mangkin ajung mugi-mugi pamargia slamet napi sané sastiang mangda ngamanggihin kedah ajeng, Gung Dé sané banget tunas titiang, élingang sampun mapayung don, ya. Ring sabeh éling. Dija kayunan, nika sampun jagat kadi mangkin, nah. Nggih, pawéwéh anu nika akéh pisan. Wénten ané sering goda, né lanang kadi godan gitu. Santukan ten wénten nak istri pemaduan. Lanang gitu. Ten ring satua Surpanaka gitu. Nggih, sané kaucap luwih Ida anu Ajin Sang Rama Déwa keni naler. Mawinan Ida kalah sajatos 12 tiban, yén dados antuk nika Hyang Sesuluh nggih. Tapi malih ring jagat Ubud, yén raosan titiang nak sami wénten. Wénten. Punika pinunas titiang, nah, sapuniki titiang ring para lingsir banget pinunas titiang, sapunapi antuk santukan titiang atur nglakar sapuniki. Olah drika mangda ngemanggihin karahajengan ring sajeroning pasemetonan. Yéning titiang, ané tunas titiang, belum ring padem manten, sapunapi ja kayun drika. Santukan niki pabaos pawaran, drika mangda becik, driki mangda becik, punika pinunas titiang. Titiang nah, sing karo lingsir-lingsir, untuk Wuri Andayani, pamargi ring alit-alit sami. Inggih, titiang wantah sapunika matur, nah, sapunika nyen alit-alit sareng kalih élingang sampunang mapayung don nyen niki nyalanang banget. Inggih, wantah sapunika titiang. Serius kan? Lanjut. Sengaja, sengaja. Itu di mana? Nah, mantap ini. Kan di sini. Oke, berbagi. Mungkin. Wék, Wék, dini, Wék. Lah. Ajin durung, ajin durung. Wék, dini nak, Wék. Hah? Main nak. Sungkem nak. Sami. Lagi becik-becik ati, selamat. Mungkin teman-teman mungkin. Tenang. Sareng ibu. Ibu mangkin nganggén napa niki, okan titiangé, ajin kita, mangda becik, selamat. Kiri, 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 kiri. Tuh, Bun. Bun, nggih. Nggih, tuh, nggih. Mari. Bun. Balik, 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 balik. Balik, balik ngadep ke. Becik tangan. Becik, becik itu dah, becik. Kita makan. Tangan. Lalu nih. Terasa sirap kok. Di timur, Pak. Pas di depan.